Tana, narekko engka dua tau makkalibineng, yaregga to makkeda sepasang suami istri, ya, melakukan hubungan suami istri ri wenninna uleng Ramalang. Ya, na de'pa nasempa cemme junnu, yaregga cemme waji, gangka muttamana wettu subue. Ya, maka fakkutanana, esse muaga haru puasana iyaro essoe. Ya, esse muaga haru puasana iyaro essoe nasaba magai, de'pa nafura cemme junnu natama wettu subue. Ya, maka fappebalinna anre gurutta, narekko mappakkuro kasusna, ya, engka dua to makkalibineng atau sepasang suami istri melakukan hubungan badan di malam hari bulan suci Ramadan, natakko de'pa nasempa cemme junnu gangka tamana wettu subue, maka tette'i essa puasana iyaro essoe. Ya, tette'i essa puasana iyaro essoe. Selama iyaro hubunganna de'to nafegau'i ri munri tamanana wettu subue. Ya, iyamu narekko tamani wettu subue, maka sudah haram hukumnya, bahkan sesa dosa battua melakukan hubungan suami istri bagi orang yang wajib melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan. Engka seddi haddese nariwayatkan anre gurutta Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ya, an Aisyata wa Ummi Salamata radhiyallahu anhuma, fafole ri fangulutta Aisyah nennia fangulutta Ummi Salamah, to rifuriona Fuang Allah Ta'ala kuritu iya dua, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yusbihu junuban min jima'in. Ya, jadi engka nangka nasiwettu Nabitta natamai wettu subuh rigau engkana ajunnukangi Nabitta min jima'in, disebabkan karena jima' atau melakukan hubungan suami istri. Ya, tsumma yaghtasilu wa yasumu. Lalu kemudian Rasulullah setelah itu mandi wajib atau mandi besar, lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa. Mappuasa matoi Nabitta iyaro essoe. Ya, di dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Ummi Salamah juga, narampe makkada, "Wala yaqdi," dan Rasulullah tidak mengganti puasanya yang tadi. Nennia de'na sulle iro denre Nabitta puasana ri saliwenna uleng Ramalang. Ya, sehingga iyana haddese'e mancaji dasar anre gurutta makkada orang yang mengalami kasus seperti tadi, iyanaritu ajunnukangi gangka muttamana wettu subue, tette mutoi essa puasana iyaro essoe.